si berda tepi arjuik tha. West Karbi Anglong along longhong ki sobur non puta dobom lang. Kedamtang aruni pioneer keparni ingchin lang so arat tumsang long lelang puke hokali pusi pini perangke amai long men miji lem chairman ninje. KPLT headquarter penthur paksi diphu manja tawar keheno dim an kasalam. Korkanti rong jongthong PhD kelang bangka wejok adim pamuring sang. Veterinary Department pen longhong avur ave puke kroi daming tungte athe aning kanbang ason kali pining abang longhong kitia phai ongchet lapente Veterinary Department avur akrem aputhak arong dam pen chirok tok aputhak nonapor dam puasonte kachuru meme alam tak klangji non ke Assam Veterinary Minister Atul Bora pen amat along ahawar khumri dam siglap aphita Ladakh Karbi Anglong West Karbi Anglong along ke ingsam ria sonsi thekpon long longhong avur puthak Minister Atul Bora pen kepang dakpon atengke Assam along ri along John Surihinira pharo phoso selo longhong avur pen kithi lasi longhong aok kijor ington nangji longhong kapang reng atumta chirok tok do nangji usi arniwang thak rad atuma phan pachini ponlo bonta Karbi Anglong Autonomous Council along Veterinary EM pen ke lapuson asai kideng pon hek pon long lelang Karbi Anglong along longhong avur ave puke ke kroiji kroi morem West Karbi Anglong hamren pen kahelo kilometer kep bagdoji nok terang tok bi arong ta isi ang theklo lake rong asar pen amat si pherang kya thengno lam theke jai ponlo lapente Veterinary Department pen ko ansi kam ki klem dam loma ke ang thek jirikindeng Veterinary Hospital along dampen thek dam longji hospital ihum pinsi staff bangke thomvet inudo Jawaipur inudo manja inudo Sivsagar hada aradatum non pu anta komada doktor lone chiniwang wilang আমি কিন্তু ডক্টৰ টিমবিলাক বিভিন্ন ঠাইত পঠালো তাৰ পৰা কোনো ধৰণৰ তেনেকুৱা ৰেকৰ্ড পোৱা নাই nali konathur rong sorlo noktera kopia bhalo nali ni bahake kamera atau bigamra di nali hamben pini kewang kopia thiklo nili gewang ke hamren ko ala veterinary hin along se nili gewang mala rom pia dana ko dogawe pen adana kalilo mane adana mane abimar ong opose nili gewang sa non abimar dulu mah ada nal tumaro dulu di jon krep fotra bagelu bimar ha ke long tang ha bimar ke long tang ke citang le na jon tharu si bang opor dola masih nili doktor long nili pini adak sapur damlo emar ala biji report dam lah di report damlo masih pina big mangsi injection ang le lang pulo injection pina le heli pulo masih doktor rum se bangi besi Assam Health Finance Education Minister Dr. Himanta Biswa Sarma Kaninje ke Assam along ke doan higher secondary second year chaliatun aru chong kebra isi pilote class 2 etang po sitami social distancing kachingrai kenan sor Guwahati pherangke mayalong Sarma Kaninje ke aru inkoira popen inkoira trokarni nang litum metang course kitab school lapen college along social distancing ke doan HS second year chaliatun che endam nang po aru ni phaithong kebra isi pilote metang college along charli dun nang po social distancing donang jila pen master bek ningji Sarma Kaninje tuke kaprek stream pen science charli atum jun tet la pen isi class along bang inkoyan thak dak nang po lasi professor atum apan nili chuningri kedamtang aruni pioneer camp arni ingchin lang so aralatum along kaprek a news channel along kachet handun nilitum ke sanglong lelang kusi penang an ingchin lang so aralatum akoi ki pike aho kali kusi pini pherang ke amayalong men mejilems chairman vidya teron ningjepon teron sangho kaningja tengke kedamtang ke chengsi sangkiron setame ingchin langso ronga kambura ahem amat men mejilems abitung atum sang rondamlo edon pen lin pho la sohut setame ke phlake ave la pen puthot non BPL ration card atuma phan setame inudalong lin pho ron ponthulo la pen BPL card kave atuma phan setame edon pen lin cap ron ponthulo pusi pherangke amayalong ningje
pinia da vapor men mijil lems bitung atum ingchin langso arong along humri damsi ko an ahok ma pu alam patini damsi kedam tang kaprek channel along ke klang apu thake ahok kali pusi ke koivek sarpimar atum lam klar nang chipi dunlo men mijil lems pen kiron bangso asang along kilong nang ji anke long et lo pusi radatum nang chethan dun tu alam ka ana hok lo kalang ik mane ati minili than long det le he mane tini ne det amasi ni le than long pop lo mane lin please sido ibon punili kaning je det setame no na thi arju long lo lin phota hoi lem sa sorason lem asor bang non nang than thu lo lin pho sikeron pu setame ni like tini ne det ma tumi than dun ik long det lo lin please sido ibon pu alam bang than ik long det lens pen batai ni lo geron sitame pine ke bang ke plak duma ave lem sa sor pen arona teng long el ma ke long ninga teng lem sa long pen kin long nang ane long tun pet ni pel ka ve tum da long ma long thai lo reson card do tum da long alo ke di reson card do tum ta long lo reson card ave tum ta long er mane hemle edon mele ron nang bong kali adon tin agangura nitum men miji hoi lem committee pen kahumri damsi arong si adon tin kapacetang eji phansi nitum arong agangura phansi hang ethang eche ahem ke damsi nitum adon tin da nitum pacetang kon PH asaikam pen penangan lang ang kru ke pangnia dim asayamu pamuria sonsi korkang ti constituency angkang rongjang phongalong ta ke damtang ASDC council kachari pomahun hadak PH rural pen lang ang kru pangnisi hadak penanganan ningkan radatun mesen pen kijuna lang longlo an parta congress kachari pomahut cheta mening kanisi hinian ke radatum lang long lang sita pinon BJP kachari ahur anke bangsu PH alangta theklongle langki pituji phan RD ki PG kali ahemanta pamuring sa kelanga bangka vechok radatum methanga khipen dongkol mate ring along pensi chepa dorbom আমার ইয়াত তেলিবসি রংজাংফং যেটো পিএইচি যেটো আছে পানির কারণে আমি রাইজর অসুবিধা হয়েছে আজি এসডিসি সরকার সময়তে পানির আমার সুবিধা পাইছিল কিন্তু কংগ্রেস সরকারে থকা সময়তে কেবা বছর মান আমি পানি খাব পাইছো তার পিছতে আমি পানি খাবলৈ পোৱা নাই কেবা বছৰ মানে কিমান বছৰ এক বছৰ মানে 3 বছৰ মান হ'ব খাব পাইছো তার পিছতে এতিয়ালৈকে ভাল হোৱা নাই আমি এসডিও সারক জনোৱা হৈছে কিন্তু এতিয়া আমি আৰু বিজেপি সরকারক আমি বাৰ্তাই আছো যে হ'ব বুলি লিখে কিন্তু এতিয়ালৈকে হোৱা নাই আৰু ডিপাৰ্টমেন্ট মানুহ আহা নাই নেকি ডিপাৰ্টমেন্ট মানুহবিলাক আহা নাই এই সব আহা নাই আহা নাই dongmuka pen longkiram teron news fast karbianglo Nine nong amreng constituency jirikindeng hawar along inut lems charmian borsing tiso alangli longri longpat aphan kachinghon ajok longri amen kithurmia ovia tumaphan kapateni nidet jia phan pura hem arpong along ki joila pen ke sanga dimalong hawar longri amen ke tok pen son sepon lasi alangli tiso sangho pen news phasa pherang ki pen cheho jiput pona ho tiso sangho pen ke thak pona tengke bangso kabir ti pon lake obe kimia tumaphan kapateni nidet jia phan si ka son sepon lapen abang putin ta lapu son si sonse pon pu asonte ilitum longri longpat amen tini pon pedetji pusi alang liti so sang hopen jaipon wothat lang sopen rajan ronghang news fast karbianglong Sorkar alam toy teng pini pak longkam lems chairman seming leng chunbang birentaro atum social distance salam ponsi ration card kaviara datum phan inut pen lin phopho additional asang lapen dali hai hui keron pajir pon mohamaya lapen korkanti constituency andang ini tirap laga jok alang li ake hai MSC mati yem dom singkron ake hai lapen ini tum korkanti ayem mati MSC rajitu so ake hai na pin khara ting bensi militum nona bang so sang additional asang mate rada phan ki pininge sang tank pen militum pinyan anke ingdeng hini mate an kiron pon un an ki militum patitang pon lo lapen ke non kilang tusi lang stame labusona pornang le blote militum kiron pon pon son sipu bakpani FP shop ahem pu David Hanse Samsing Tokbi Mohen Tiso Ramsing Tiso Merjeng Terang Lapen Dilip Sahu atum methang FP shop Kaparlo arat atumaphan social distance atengsi sang dali ronpon dokboka penlong kiram teron news fast karbianglong Non malam sofa bertaington sinem. Please step in Phangcho Stationery, Rongkhelan, Diphu, Manja Road, Karbi Anglong, Assam. You will get all types of electrical items,
school and office items, stationery items, all kinds of confectionery and bakery products and beverage items, a branded quality of plastic products, and many more home appliances are available here. Selected items will get 10% of discount. For example, rice cooker, mixer grinder, ceiling fans, table fans, micro oven, and all types of coffees, including long and short, till stock. For more details, please contact 700-2622-843. Come one, come all. TVS Langne Motors opposite Taralangso Main Gate, Diphu Manja Road, Karbi Anglong, Assam. For the first time in Diphu, a new showroom of TVS company brings all types of scooty and bikes, including all genuine spare parts, accessories, and servicing facilities, and also TVS Finance are available here. Please do visit in the showroom and pick your comfortable vehicles. Thank you. For more details, please contact 6000-492143 or 8472-039-605. Bertagang Tonpen nang Chirui Thulo. Diphu rong Sopi Ward number 9, 10 Angkang Rongjang Phong along Sorkar along Kacharab Dun Achokomar atum ke doan tangka churung si rong isi arat kisung ke boy atumaphan pura sang dali lapen kaprek ahormu ke rap pajir pon lasohu social distance ateng si hormu ke rap pajir. KPLT Headquarter 5 Miles Public Relation Officer Singhason Hanse Penjalin si alang litum pen bang fokep tumpen Diphu Manja towar ke waglapen ahuli kalong ke thok lapen ke orasai ke deng Pinpur me Diphu Manja towar simplex company atum ke klemasai ke oya joinesi lapuan radatum kisung donang lopu mathadamsi alang litum song thurpak pen radaphan matha ponsi Diphu Manja towar adak kaselamasai ke deng Tum asong hoi kamat hapon na lamang gilahilo te Diphu pen manja pen Diphu sudah kacileng tuar bang asapu kehinu ke theglong si nilitum ladak headquarter nilitum KPLT digital campaign all officers nilitum all kidars nilitum chingbai pensi sudah asapu kabunai pon nupulong te kadu kabeta radatum kacileng asapu akejoy ki duji busi nilitum kachingbai ponsi pini aswasai ki claim idu manoni nili tum song hoi pen ki puponji ke lapulo athe bar kami alam itu political tumahin penta pressure tamo lapen social organization atumta abang so simplex company phan pinang pressure people lo sami alang litum asai ki claim apa ana kimiu kalidera joini si non puan sami lason abusor mate is kidam uidar lo aningkan kidam uidar lo si nilituma hin pen ki kamata pon bangke nilitum kam ke bang misan di mani busi nilitum bangke kadu kawe aphan kamata sin tum ki claim pon nilitum ki pipon je bangke lahelo ate lason thaksi ilitum dak kitchen pen ilitum ha dak manja up to ho ilitum border an borlang pher an do kasi ilitum kadu kawe ta pon chilangdun nangji chilangdun ason de ilitum ke ate towar ke la non pining bang lobote muning da bangin la poson kali towar ke iphong bang ko lingkan kan ni repairing di ase so doko masi ili tumang chilang dumang kinang sot la sira tum manda ni tum song hoi pen gachening di bang ki na ho karong le pason no sum highway tong udam sami kilang dun ke chari dun pas ni tum song hoi pen chuning di kon aruni final cap arni injin lang so arong along ajehak sarpi maratum NFSA tangka longdun de lang pusi news channel pen kapre along keklang longdun de pusi chethan dun puke ahokali pusi pini injin lang so polling station mai phumong walteron ningje apithu EC polling station pen laso tangka nangkeleke doning koi rahini atuma phansi nangle chot lapen doning koi rahini setame ron pachetang edlo lapen injin lang so polling station angkang along rong pre sido erong along pen doni ansi non aphong tangka nangkele abangke pithek chotlo lapen non apurun hini nangkele ji ahot uthot kilong lelang atuma phan pithuji pusi Apu Bithung Reng Thama Constituency X VDC Chairman G10 Rong Pharpen Ningje Thu Lasi Kelong Le Langatum Pusitame Jonghong Jiaphansi Chuning Rilo Langso Phandoni
NFSLET pualam bang ahok kali ate injin langsung sita me arong do rong crazy do kok join si injin langsung bang doni lo bad bad kita doni koi pichu lo rong pen doni ni amati doni kora ini ke nilitu long lo pi baca tangan Pinya berta lansi bajut lo domain thak me kardom